Enciende luz de alarma del cuarto. Y listo, también ya encendió. Hola, gracias por estar en un nuevo video de este canal. Estamos en el test y vamos a tener dos productos en esta ocasión. Un monitor para bebés, un sistema de monitoreo más bien. Y tenemos también una alarma, así que este sería para los papás para que se despierten gentilmente. Y este para el bebé para poder echarle un vistazo. Así que, ¿qué te parece? ¿Cuál abrimos primero? Voy a comenzar con esta lámpara, que es una lámpara que al mismo tiempo es alarma y al mismo tiempo reloj. Entonces vamos a destaparlo para conocer más de cerca esta propuesta. Primero quiero que conozcas la caja porque aquí nos da algunas de sus funciones, pero lo curioso es que incluso trae un código QR para que descarguemos una aplicación y podamos configurar alguno de los colores que queramos que tenga la lámpara. Y todavía más curioso, funciona con el asistente de Google y el asistente Amazon Alexa, que habrá que ver si sí funciona bien, porque de repente estos productos no se han conectado lo mejor que quisiéramos a los asistentes de voz. Vamos a ver cuál es este caso. Viene con su conector a la pared y su cable. Nada raro por aquí. Un cargador normalito con un cable USB a micro USB. Y ahora sí, aquí viene la lámpara con su manual de usuario. Así que esta es la guía de usuario. Viene en varios idiomas. Aquí puedes darle una pequeña ojeada a cada una de sus funciones. Viene con cómo funciona la aplicación, cómo se conecta a los asistentes. Eso es todo lo que viene en la caja. ¿Qué te parece el diseño? Por aquí lo tenemos bastante reflejante. Aquí está el logotipo de la marca, no se distingue muy bien. En esta parte de abajo contamos con una batería seguramente. Al momento de retirar este plástico debería entrar en acción la batería. Y aquí en la parte de atrás tenemos la bocina, tenemos también su conector a la corriente y tenemos una salida también, probablemente para que conectes tu celular a cargar. Es una buena salida. 5 volts 2 amperes, carga rapidita, 10 watts, perfectamente te puede ayudar a cargar tu celular. Y por aquí en la parte superior tenemos una gran cantidad de botones que nos van a servir para controlar esta alarma, pero demasiados botones, muchísimos. En un momento pruebo bien para qué sirve cada uno de ellos. Y seguramente, como eres muy curioso, como yo, te preguntarás qué era esto. Entonces este hilito que se ve aquí enrollado es la antena, porque tiene radio FM. Para las personas que también les gusta escuchar la radio cuando se están despertando, lo puedes utilizar. Entonces vamos a conectarlo y después nos vamos a ver el monitor de bebés. Bueno, entonces ahora sí vamos a conectar esta alarma. Vamos a encenderla. A ver, ya lo conecté. Inmediatamente me muestra la hora. En la cámara obviamente esto se ve parpadeando, pero déjame ver si lo puedo configurar. Cambiarle por aquí los ajustes a la cámara para que no se vea ese parpadeo. Ahí está, creo que un poquito mejor. Bien, creo que ya ajusté la cámara. Como te das cuenta, está parpadeando su indicador de Wi-Fi. Esta es la hora que tiene por el momento. Podemos utilizar todos estos botones para configurar la hora, para configurar la alarma y más, pero vamos a probar la aplicación para ver si desde ahí es más fácil hacer todo este proceso. Así que bueno, ya estoy grabando la pantalla. Vamos a tratar de descargar la aplicación por aquí. A ver, esta es la aplicación. Vamos ahí, ponemos que queremos descargarla. Solo que en este caso nos quiere descargar una APK. Lo recomendable sería buscar aquí dentro de Play Store Smart Life, que es la aplicación que nos sugiere, y aquí está. Vamos entonces a instalarla, esperamos unos momentos y bueno, ya se descargó la aplicación. Vamos a abrirla. Lo primero que tenemos que hacer, como siempre, es crear una cuenta nueva si todavía no la tenemos. Entonces déjame registrarme y ya regreso. Ya está, ya iniciamos la sesión. Ahora dice que le permita aquí algunos accesos, pero bueno, eso lo vamos a hacer más tarde. Por el momento aquí ya está nuestra pantalla inicial. Vamos a poner que queremos añadir un dispositivo. En este caso está en la categoría iluminación. Esta marca tiene un montón de productos de diferentes categorías, pero ahorita estamos probando específicamente los de iluminación. Ahora tenemos que poner dispositivos de iluminación y vamos a ver. Vamos a dar siguiente, encienda y apague el dispositivo. Voy a poner siguiente, confirme que el indicador parpadea. Yo pienso que es ese indicador el que está parpadeando, así que vamos a ponerle siguiente. Le damos permiso. Ahora tenemos que poner la red, la contraseña de la red Wi-Fi, y está buscando algún equipo.
tipo. Vamos a ver si lo encuentra. Parece que sí lo encontró y ya lo está terminando de registrar. Eso al menos me da a entender. Parece que ya se agregó perfectamente. Fue muy rápido. Ahora ya tenemos aquí nuestro indicador. Vamos a ver si nos permite acceder a diferentes funciones. Por ejemplo, aquí nos permite configurar la hora. Vamos a ponerle la hora actual, que son las 13:21. Ah, mira, aquí esto te iba a decir precisamente que debería tener una configuración automática de hora. Ya la habilité y listo. Podemos configurar el brillo de este reloj si queremos que esté como que apagado o de día o de noche. Vamos a ponerle noche, por ejemplo, y va a bajar muchísimo su intensidad. O podemos ponerlo que está en el día y va a subir su fuerza. Si lo apagamos, simplemente supongo estará sin mostrar nada, así que vamos a ponerlo que esté como si fuera de día. Ahí ya tenemos configurada la hora. Podemos también poner esta otra función, que es para poner como un timer para poder escuchar el radio y que después se apague y podamos ir a dormir. Tenemos esta función precisamente, que es el radio. Vamos a poner que busque alguna estación. Aquí nos va mostrando la estación FM. No sé si por aquí me llegue alguna señal de radio. Ahí está. Está programando los canales. Y listo, una vez que acabó el escaneo, yo puedo irme cambiando aquí entre los diferentes canales que encontró de la estación de radio. Como ves, ahí está cambiando. Entonces puedo yo seleccionar el que yo quiera. También puedo modificar el volumen. En este caso está en 1. Vamos a ponerlo un máximo, a ver. 16 es el máximo, aunque no siento que haya cambiado. Pero bueno, parece que sí cambió un poquito. No cambió demasiado. Aquí está el volumen más bajo. Ah, no estaba en 1. Hace un momento no estaba en 1. Ahorita que lo puse en 1 ya está muy bajito, para que puedas escuchar el radio tal vez en las noches. Aquí ya lo podemos apagar y en la configuración podemos simplemente decirle cómo queremos llamar al radio FM a través del control de voz. Yo voy a ponerle, en vez de FM radio, voy a ponerle radio FM. Es otro idioma. Guardar y listo. Tenemos aquí su otro botón adicional, que este botón es simplemente para que la alarma se posponga un ratito en lo que te sigues despertando. Tenemos este que ahora sí nos servirá para encender la luz. Déjame ajustar la cámara también para que puedas ver la luz específica. Ese es más o menos el tono que tenemos de luz, pero podemos nosotros intercambiar primeramente el brillo. Ahí subí el brillo de una forma muy fuerte, vaya que brilla, y ahí lo puse en un brillo mínimo. Entonces, como te digo, podemos ir cambiando esto y después podemos ponerle Colorful Light y primeramente poner el nombre de esta luz. Voy a ponerle luz de alarma y guardamos. Aquí, como ves, ya activé la luz de colores, que va a ir variando simplemente en diversos tonos, pero parece extraño que no me permita modificar muy bien su tono. Aquí yo puedo modificar, pero la intensidad de la luz con estos botones yo puedo ponerla más suave o más fuerte. Y bueno, aquí podemos configurar también las alarmas. Podemos encender una, vamos a ponerla vamos a ver, a las 13:30 tal vez, para que suene ahorita que estemos grabando más del video. Puedes ponerle un nombre a la alarma. Vamos a ponerle alarma 1. Y si quieres que se repita, puedes aquí configurar perfectamente como cualquier otra alarma. Incluso tenemos aquí sus sonidos. Vamos a ver, tiene sonidos como que amigables también. En este caso no nos muestra como que una pequeña vista previa del sonido, pero vamos a dejar activado este y listo, guardamos. Dejemos esa alarma entonces y ya estamos a unos pocos segundos de que empiece a sonar la alarma. Aquí en esta parte tenemos el control por voz desde la aplicación, donde por ejemplo podremos decir que le baje la temperatura al color, que le baje la intensidad y otras cositas. Ahí empezó ya a sonar la alarma, pero tiene sonidos suaves. No sé si lo empiezas a percibir a través de mi micrófono. Suena como que un océano. Voy a esperar porque seguramente va a ir incrementando el volumen. Ahorita suena muy bajito. Ya va un minuto, como ves llegó a 1:31 y sigue sonando muy bajito. Creo que este sonido todavía no es capaz de despertar a cualquier persona, aunque la idea de la alarma obviamente es despertarte gentilmente. Pero ya vi que aquí en la configuración de la alarma tenemos el volumen. Voy a ponerlo en un volumen 12, por ejemplo. Vamos a guardar, pero vamos a poner ahora que sea a la 1:32. Pero ahora le puse que sea a la 1:33 con un sonido más fuerte. Mientras la alarma suena, vemos que en este botón nos permite cambiarle el nombre al dispositivo y también aquí nos da las instrucciones para poder conectarlo a otros servicios. Así que, por ejemplo, voy a ir a la aplicación de Google Home. Ya empezó a sonar la alarma, por cierto. Esa ya se oye un poquito más, en un tono un poco más fuerte, unas corrientes de agua.
Ahí está, te despierta gentilmente. Puedes poner el botón de arriba para decirle que se posponga la alarma o presionar el botón precisamente de la alarma para deshabilitarla. Aquí en Google lo que haré será agregar un nuevo dispositivo y decirle que quiero configurar un dispositivo y que ya está administrado. Ahora solo tengo que buscar Smart Life. Vamos a poner aquí Smart Life. Y obviamente entre las categorías seleccionar el que sí es el adecuado. Nos va a llevar a iniciar nuestra sesión que previamente nos registramos. Ahí ya inicié mi sesión y me dice que le dé permiso. Voy a ponerle autorizar. Ahora Google puede acceder precisamente a esta lámpara despertador. Y listo, como ves me salen varios dispositivos porque tiene muchas funciones. Puedo desde mi asistente encender la alarma 1, la alarma 3, 4... En fin, tú puedes agregar hasta 4 alarmas para que con la voz a Google le digas que quieres habilitar o deshabilitar ciertas alarmas. También tenemos este que sería un temporizador, este interruptor también que sería para posponer la alarma, y también desde aquí puedes encender el radio y por supuesto la luz. Yo solamente voy a agregar la alarma 1, radio y luz, así que vamos a agregarlos a una habitación y listo. Ahora, como ves, en mi casa, en el cuarto tenemos Nexus Player y tenemos estas luces de la alarma. En la sala tenemos otras luces y aquí de todos modos me muestra los equipos que se vincularon que no los he asignado a un cuarto. Entonces vamos a encender el radio, por ejemplo. Ahí está. Perfectamente notas que se controló. El volumen no lo controla desde aquí. Tendríamos que manualmente subir el volumen, pero desde aquí lo podemos apagar desde Google. Y por supuesto podemos decirle con voz: enciende la radio del cuarto. Y listo, lo encendió. Le cambié el nombre, le quité FM porque con FM como que no me funcionaba, pero ya ahí quedó bien. Y podemos también decirle: enciende luz de alarma del cuarto. Y listo, también lo encendió. No nos permite manipular su brillo, simplemente encenderla y apagarla. Pero sí se puede conectar entonces a Google. Para configurarlo con Alexa simplemente instalamos esta skill que mira, sí viene en español, así que voy a activarla. Ahora simplemente tengo que iniciar mi sesión también. Nuevamente le doy permiso y ya está. Ahora dice que pulse en detectar dispositivos para que pueda encontrar esta lámpara. Y en este caso dice que no se encontró ningún dispositivo nuevo. Pero de cualquier manera en dispositivos, si pongo todos los dispositivos te vas a dar cuenta que ya está alarma 1, alarma 2, 4, luz de alarma, luz de sala es otra que yo tengo. Y tenemos también radio FM y más. Así que vamos a ver si me escucha Alexa, que está un poquito lejos. Alexa, enciende luz de alarma. Vamos a esperar unos momentos. Ahí está, sí me respondió Alexa. Perfecto, se conectó muy bien. Alexa, enciende radio FM. Vamos a ver si sí funciona. Bueno, radio FM me puso Alexa radio de una aplicación. Alexa, apaga radio FM. Para eso tengo que cambiarle el nombre. Vamos a ponerle mejor solamente radio. De hecho decía RM, creo, ¿verdad? Radio le voy a poner. O vamos a ponerle mejor radio despertador. Alexa, enciende radio despertador. Sí, nuevamente no me funcionó con radio despertador. Alexa, apaga radio despertador. Es que me pone estaciones de radio aparte. Le puse ya otro nombre. Alexa, enciende bocina despertador. Vamos a ver si con ese sí. Ahí está. Con ese sí. Y ya me muestra aquí la frecuencia. Alexa, apaga bocina despertador. Y vamos a ver si sí. Alexa, apaga luz de alarma. Y listo. Así que se controla muy bien. Bueno, ya probamos la alarma y sí funcionó, tanto en su aplicación normal como conectándose con Google y con Alexa. Me pareció perfecto. Ahora vamos a ver el sistema de monitoreo del bebé. Como ves, nos trae recordatorio para darle de comer. Nos permite hablar en 2 vías, tiene un modo de dormir, soporta varios lenguajes y puedes ajustar el sonido y el brillo. Su pantalla es de 5 pulgadas HD. Este no se va a conectar con los asistentes de voz. Hubiera estado bueno que se conectara a la Echo Show para decirle: Alexa, muéstrame a mi bebé o algo así. Aquí viene su manual de usuario en varios idiomas. Después vamos a tener la cámara, que mira, viene con un diseño amigable, infantil, con sus orejitas y todo. Aquí atrás sus antenas para poder transmitir el video, incluso una colita, y aquí está el puerto micro USB. Y luego vamos a encontrar la pantalla para poder ver al bebé. Además, aquí en la caja vienen sus cables, sus cargadores y su base si quieres atornillar la cámara
hacia algún lado, o si no, la puedes simplemente tener en la mesa. Esta es la pantalla que vamos a utilizar para poder ver al bebé, y como te digo, tenemos varios controles, micrófono. En la parte de atrás tenemos la bocina, acceso a la batería, que va a ser batería recargable, no necesitas tener baterías AA o algo así. E incluso tenemos esta pestaña para que se pueda parar fácilmente sobre alguna mesa, y de hecho nos sirve para ver el puerto de carga que está aquí en el costado. Finalmente, en la parte superior tenemos su antena si es que queremos tener mayor alcance, y eso básicamente es todo. La cámara no tiene batería, siempre debe estar conectada, y obviamente dice el manual que tengas cuidado con el cable, que no lo dejes al alcance de los niños y que ubiques la cámara a 1 metro de distancia del bebé. Y este monitor sí es recargable, tarda, aquí dice, 4 horas en cargarse completamente, y te puede durar de 4 a 5 horas. Ahí va a depender de cuánto uso le das y todas las funciones, pero la ventaja es que te digo, este puede ser portátil. Así que voy a poner a cargar este y vamos a conectar la cámara también. Así que bueno, voy a conectar aquí el monitor. Y vamos a ver que encienda. Aquí ya me marca que está cargando. Déjame ver dónde lo puedo encender. Ahí ya está encendiendo. Le dejé presionado este botón. Me parece que la pantalla tiene bastante brillo para la situación en la que estamos en este momento. Ahí ya le bajé el brillo a la pantalla. Vamos a ponerle que queremos regresar. Y vaya, en este caso de forma inmediata se registró la cámara. Ni siquiera me pidió vincular. En este momento, como te digo, ya está la cámara por aquí. Déjame apuntarla hacia mí. Y como ves, desde aquí puedo controlar también la dirección de la cámara. Si quiero que vaya hacia arriba o hacia un lado, ahí creo yo que estoy más apuntado, pero puedo modificar la dirección para poder vigilar todo el entorno. Déjame ir al menú para cambiar el idioma, porque por el momento parece que está en portugués o en italiano, algo así. Vamos entonces a poner que queremos en español. Y estas son sus categorías. Podemos agregar de hecho más cámaras de las que tenemos de por sí. Podemos ponerle detección de sonido para que nos avise cuando el bebé se despertó o algo. En este caso está en un nivel predeterminado. Vamos a ponerle en alto para que cualquier sonido, por más mínimo que sea, nos avise. Estoy hablando muy bajito. Estoy hablando muy bajito, y vamos a ver si nos avisa. ¡Hola! Ahí está. Como ves, nos está avisando que detectó un sonido. Solo que la alerta, como te darás cuenta, no es muy fuerte en este momento, así que podemos modificar aquí el sonido, el volumen. Vamos a ponerlo más fuerte. Uy, solo que empieza a viciar. Uy, bájale. Digo empieza a viciar porque estoy en el mismo entorno donde está la cámara y el monitor. Tenemos también alarma de temperatura, así que vamos a encenderlo. Primero le decimos que estamos en grados centígrados y vamos a encender la alarma de temperatura. No sé si se distingue, pero aquí en la esquina nos dice que estamos a 24 grados centígrados. Si la cámara detecta que el ambiente está muy caluroso o muy frío, también te va a avisar. También podemos mandar un sonido al bebé. Voy a seleccionar este sonido y voy a ponerle 1. Y ahí empieza a sonar un poquito, como de alarma más o menos. Musiquita tranquila. Voy a mandar el 2. Que sí, en general son como sonidos para tratar de calmar al bebé si es que está muy inquieto. También aquí puedes configurar cada cuánto tiempo quieres que se te apague la pantalla del monitor para que dure más la batería. Tenemos también el recordatorio para que te indique cada cuánto tiempo le vas a dar de comer, o simplemente lo puedes dejar apagado. Y ya en los ajustes podemos restablecerlo de fábrica si es que lo vas a vender o algo, o configurarle también la hora correcta. Evidentemente también cuentas con visión nocturna para poder seguir monitoreando a tu bebé aunque ya sea de noche. Aquí con este botón dejas de visualizar, pero sigue encendido para que en cuanto quieras puedas reanudar la vista. Y algo más es que puedes pulsar este botón central para hacer zoom y poder visualizar desde más cerca. La verdad es que se ve clarito. Tiene buen nivel de detalle la pantalla, aunque no es de muy buena calidad en cuanto a ángulos de visión. Es decir, si la estás viendo como que desde arriba o desde algún lateral, no se va a ver tan bien, pero si la estás observando de frente se ve muy bien. Entonces, ¿qué te parece? Lo que yo digo aquí con el micrófono se puede empezar a escuchar en la cámara, de manera que el bebé pueda escuchar lo que le dices desde el monitor y tú también puedas escuchar lo que el bebé emite de sonidos, porque esta cámara también tiene micrófono, así que por eso está en 2 vías. Así que, ¿qué opinas de estos productos? Alarma que se puede controlar con Google, con Alexa, y que tiene colores. Monitor para bebé con su cámara. De los dos te voy a dejar el link en caso de que quieras ir a adquirirlos. Por el momento esto ha sido todo por este video. Nos vemos la próxima.